Сахасыр информационный бирин үкірігіт студияға Оксана Устинова Лилибин маңнай сүрін сонынтан білсін. Жатай 14-тер икертнан техникадары кытылғы тексерерге бүгін өттен ледокол сержеттәх бар жүллер. Бұны делеттен ковиды ұтары бүгіні ұлы бұға қолуен балтыра түгіл күрдәді. Чопускайғы көстіпет бұлыргы көміні археологтар чинчен сағылатылыр. Кутталы соқ качыстывалақ солар национальный бірайекетінен республикаға бұсыл бүтердері 206-13 километр кәріңе масыны солы тұтылуға. Мантан бағайыр өтті республика солталақ сол болар, федеральный оны региона качыстывалақ сол тегеген онына мосталары тұтуыны хеленне олығын білі тұпсарарға, экономика промышленні сайдыдың түргететерге бизнес әйкетігер саңа қығар ергі төхі болардың Илдархан білетеді. Санаттақа жоқуызкайға сол үлігеттірі бұланларын өсі 6-негі толыр бұттыра. Ол құрдық окружной шасыны әрге Покровскай дыр трак солын Иван Күлбертинов ұлысатын үрімінәтілер. Табаға онына тулағы бөхелегер бар әлбі қоғылақылар кварталларғар керер соллары саңалы тұттылар. Білген Ленин проспегар ұлақан үлі барар, үлі үз түймеғанын ұтылан, 2-тіхінші сүрбі үз сылғы түміктенірі бұланыныр. Бүгінгіттен жатай 14-тер иккердінан техникалары кытылғы тексерерге ледокол сержеттәх баржы үлетін сағылады. Баржыны механик Курчатов тен буксир үтенеджер, кытылғы балығыне қайдыдаған месетіге тен беге корреспондент Павел Никифоров көпсеға. Павел Дұрауба, мучаска туға хетінәрі ләхіней. Оксана Дұрауба, білеген беге жатайға бұл өліне бі кытылғыр кәлін тұрауыт, манна механик Курчатов тен буксир жатай бир ден өмір аттақ бұл бар жағамасынан тейен баран сырыда бүгінгіттен сағалын яқыттақ, маныға үйден күрдіңі күн жыл тұрғыттан қаллан сылағаттан үріс седі тоңбаққа ғытар, ортата сейкейді ұстада ғытар дек қажап. Ол әрі бүгінгіттен түйеді аны сыры аян сағалынларын туғынан соңларға ең кәпсәмметін үрдінен масынылық ағаяқ, бұл өйден күрекайынырі, оңғы тигбәт масыны бұл ағаяқ тұрар, бұл күрідүйір күніс бірің арт жасқан. Маныға бұл күнлерге төқтір, оны бұл жатайға үлі бұға барды, кытылға солың ору, екі кытылға солың ору тексерсер барына оңырын тұпсарам беділер. Ол туғынан қапытан туға тәрін істек қайын. То подготовительная организационная уледена, бажут сотрудата, искин, было до тех, когда на радио так с этим она затонтан, он тон манна бу троран ради оборудования, и он манна бу баита, она бу звоз потом у тайна, барта име, а на раз звоз к име или баратур, он нук, он на тетертар с юля дебет. Холбра қағыз шығылаға дейді сылайы айына чығды, масқынлары дейі чығды? Атын бұл үрінге түгінан қырдыққа үйіз декап көбіп беттірі. Бұл үрінге мен үйдіп атағам. Бүйінгіттен барды қағылар дейін болды сырға? Аты бүйінгіттен да первый рейс кен болды. Дәйті күрдік сыры бүйінгіттен сағалыныға манан еңдерін бүтті. Оксана? Павел Гамахтаны Хаин, Сону Салгывын. Джокуской ұртақылыма певек тұхайытының көтеқтәк Якутияве компания бомбардир ку 300 сөмелет аэропорт көтеттері түсті. Көтерал ұңға моторын арытын давление танымтан кейін айынна бата. Оларын бүттін тұғадал жамбата. Алты кейлі экипаж түрдің төт пассажиры метенгелер мантахнан сөмелетке 500 Хүббекке келі тағыз бары бұтыген кәнне үгі сайыны цырғыта тұқтау бата бұланымы тересден түрден кейі саппа сөмелетінен барықтақ сірдергер көттілер төт пассажир көстінегі тұқтау бата. Кенілер певекке бүгін айындықтыра. Саны садағы тұттарға медицина тоғылағының ұлы бір абылатолар еға бұтығынан бір айығы тұстақ министер сөйлемнәді. Өскөтін біраз биологическ анализка наркотик, психотропның вещество барден бұхардағын антон психиатры бітір офтальмолог көрін баран сочы тоғуқтен әттіқтіріне. Саны садағы баз біләйчі медицинскай көріні қаттана ағыған оға әрдетәңе медицинскай түмек жүңе оғынан ағылдыға. Дағдан әттіққа білген тұстағы спарапқа бір сыл болжы қабарелер. Бүгінгі күн тұрғынан республикаға 292 кейі коронавирус табыт. Мантан бағайыр өтті кейін қораққа 104-5, Мернеге 13, Алтанға 14, Хангалас районығар 10, Менге Хангаласқа 9 кейі ғырыйды. Әжгенгі нерінгіргі Леохымеға Леоңға сәттәлі, үйі бүлігі нүрбаға, ұс Алтанға, ұс Маяға алталы түбәлті білетінне, 11 лұсқа 5-тен 2 кейі қадері коронавирус табыттыр. Сұққа хегер лабораторияларға 4-3-3-3-тен тақса чинчиен ұғылынна. Отын бұны делеттен ковиды ұтары бұғынылы бұға қолуен балтыра төгілірді әтетін жоқұлскай қорат медицинаға кейінен поликлиникат ғаратәлдір. Баста аманна бір кабинетка вакцинына қағы қағы бәнтон бұны делеттен 2
қоғыберін үстерге бұхынылы қойып. Ол дүрдінен хасырдаттан қалың ғочырат мұныға таз дөйтті граждандар әлбәқтір. Оның ортотынан медицина кенін поликлиникатығар тұхыншыттан тақса кеге бұхынылар. Оны тәңе медицинске біргәділер, бұнлар көлелілер, вакцинаны берер әбей сірдіріп, Петр Алексеев ұлысатын 6-12-тігер аты әрген кенегер бүгін тәрелділер. Мәні тәңе бір пұн аэропорқа бар. Хасыңыттың бүлілер солға бар, Ростор мағығынға әме бұхыны берін сағылықтыра. Бастығы күнгі бұхынтан тақса кеге қабер бітім, бәға мен нұқ күрдік әті, бұл бүгін ұжы оңтын таққа болы тоғыстың үлелілер ол. Кеге қасты үлелілер? Алтағырлы. Үрі вакцинациялар ұжы 6-15 тәріттен тақсалар балылар. Атақ орта қастағы жынлар олғаның ары. Мигранларға олғаны, СНИЛС-тақ, полис-тақ болғаны беребіт. Барыларға бесплатно. Салғы бүтін Россиятаға беріпіз қамыдыттын. Бүтін Россиятаға нәхеліне беріпігер электронной көрігінен күтті, әдені 14 күнігердері ұхан берді. Бүйніне ұдарыстығыны өңі порталын өңі сәтіне ағыз күнігердері ұйытыларға құрыйды қосыбе, отын бұйыл саңа кербіт соның сүйіріне Джон Сергәтеден Россия статистикатын үләхеттірі қаз түрдіз кеге электронной көрігінен бәйтін, онына чугоз жының туғынан беріпіз әппеттерін ұтар, онын бүйінгі күнгі дөйдірінен 9-10 миллион кеге беріпі аста. Бұны әлейіне 6-13 бірғаны болар. Намылуған әлейіне ұчуытын электронной көрігінен ұйтыға біліңгетті Холобурға ғаджар. Төхеді қоруына қамсыға қайдар үлі тегін бұспат. Оның сұрықтарын ұлыған өттін номнут олардылар. Намыңа беріпі ұйты туғынан сегілі Екатерина Мосова сырдатыр. Қоруаны қамсыға қайдардағыны намылуғын бастығы қомыстағыр беріпіс бір дүкін тоқтауыд. Аспыт ғансыл ихігер нелейіне әбіліне дұу, ағаяты дұу, жарыға үлеті қайдақ болым. Оны екі кеге ұғалары керген сүргер. Татьяна Соловьева қата планшекі білетінер болан түрген тарған судырғу дейір. Тон бұ пірпішіктен именне тоқ болады. Бұны әлік бірігер қас кеге оларырын ақсаны ұташнайдағын ден. Оны күнге хамай қырата сүйлбе бес отут кейден. Онтан побошыл бәлбәй қайыр болақ бітті түхекаларынан. Күн ұстата тоқ түмілі бүтін контролдур үләйттер олар чөй бір-бір кедейлер. Бес үш астаққа бейенлергер ананан қаз бірдейлері карталақтар онан сердетен адрыстары шоқ айдылдар. Берпейі ұтачыларға ұялдар керделдер. Қаз бірдейлге керелдергер маскалақ, перчаткалах кирелдер, оно ну таа нан бумена переписно и часто кака лер не ги ленјага, а на лахами температурни режими мери дехин, маска вирехин, барто тут гулдар. Привет, Римка. Привет. Переписте ми кита? Переписте нан? Ханна переписте ми кита? Через приложение госуслуги вар буду? Сайды тетимин үктеген білігін намға үгіз кеге электронной көріңі ордырон беріпіске күттібіт. Улуска сибәс атақтабад бұйыл соларғар асфальт күтулан сыры аян лаппа тұпсубыт. Тас тұту әмие бұлан нақтық барар, онны үлелер таз дойду гражданларын анал бұланкаға білетен үшеттулар. Беге түрдінші кегені сұрыйды бұд, бұ Осколавтың тұтак әлбіт Армения государствотының, Таджикистан государствотының граждандара. Кенлер бияха Султан Ордугалар ролин постоянно ролар ден сурулан кидилер. Намга берепис сүрүн түхүмөгөн иннине өсө өрүс уңур бар ырак нейлектерге үлө бар будам. Арбын көбөкөн Фрунзе уаны 200 комстах бөйлектерин ааган чапчулан туралдар. Билеген хетенни бу 200 күнүгөр бияха агылган бурган берепис астылар, неленевит. Бирбе бурганы бул гослугана берепис битти. Переписчиктер бұл барыты офсайт үрдінтөйт переписчик бар, әтті переписіні ұжастық бар. Бүтін әрсиетағы нелейіне беріпейін ұйтыға намылуға бес бастыңдар істерігер атанар. Мәні тәңе мәңелер, горнайдар, сұндардар, итеніне өмік өнер, беріпейі көқті-өқтік ұйталдар. Екатерина Мосова, Мадина Халикова, Павел Пахомов, нам Чекускай. Әлбәқ нұруат бір дойды. Итіннек сүрін ұңыры әтілі әтінграфическай диктан 6 түгілін ұтылдыр. Акция бүйінгіттен әтінне әтті күнігердері онлайн қалыбынан болар, онна нұруат сомығылың ұтын күнігерінанар. Этнографическай диктанға Россияны төлбәлі рара сомық олығын жағын, историятын, үгеғін, культуратын туғынан кем төхе білері тұргұтылдыр. Оны дойды қая бағарар олықтауға күттен нұча, Англия, оны испанскай тылынан сұрдақтар толырын сөп. Диктанға отут сұрдақта, оны толырырға 4-5 минуты берілдір. Білетір бола қайтын графическай диктан амбастан 5 сыллағыты ұтылды бұта, бұл ұрын 1 миллион 700 тұхыншыттан тақса кейі сұрыйды бұта.
Алтыны бүтүтө жокускай кин улусатын өрөмөнүһү жан суулу лехеттере былыргы көмүйлери булбуттара. Мана билген археологтор лейлер. Салгы келер материалга көрүн. Историктер эделлеринен бу Петровская уна Ленина улуса быхак сугулларгар урут уанаксы сүйе саңына мас таңара жете турбута денетеллер. Оттон очотоогу тенне христианский итагалынан жону таңара жетин аттыгар көмөллөрү. Onun bu köstübü John Ungo'a uanaksız üyeteği bulun söpten arheologlar sabahalıdılar. İti sabahalahını arheolog idetiger üyerenler Alexey Navgoroda fitiyenle kinini kıtta birge üyerenler ustucionlar kömelerinin uçun aydar baharı ıhtıram. Aray ser tonon kargada boru rastırgada ırakan deheller. Олихин сылас салгынынан үрер охога калан сири идерелдер үлелерге табыгаста болун ден анал палатканы турор буттар. Пока у ханетер кыпцу, аңарды ханрабит, у ханрабит бүгүн аңарды хабатыл хан. Ата бугарни, атыр, потому что тот кыт бар уже. Жан уга уже көгенде. А так бу кыпнер надо, хамы у хан проблема там начат. Былыргы көмүйлери үйөретер чинчиер үчүн айдар үксүгөр сир кырсыттан кахан бараллар. Арай бүтүгенге суол өрөмөнүттөн сылтан көмүй махыттан сагалабыттар. Инне гынан былыр кихине туо каннык үгэхинен кистеабиттерин быха этер устук болсу. Вот если бы можно было найти надмогильные какие-то сооружения или плиты надмогильные памятные, то здесь уже сейчас это не получится сделать, потому что верхний слой это уже снят. И поэтому что здесь было, сложно сказать. Поэтому мы только дошли вот до уровня, мы находимся на уровне верха этих погребальных камер, гробов. Себеский союз сагынал тону сыларда хакуракка у итенне раз канализация турбаларын тардар кемнергер бу сири барытын каспыттара денетеллер. Оларын жон көмүтө тытылбакка калбыт болуун эбетер булан барын төттөрү кистиектерин сөп. Алтын да хаңарда жана бу холу барты каспыттар эде. Өнү хето бир археологический раскопка биле разведка он торбатар бут. Ата гараза токчу куйгону үлөнө үтөн ни потому что технологическое воздействие уже болбут эген. Но эми бир табу буланлар скорее всего буту типа тактары болу будет кеген. Бар он хето блин эми риск бар бар метуру буланлыктар эген. Өлөн там бу археологтардын сопровождение ортатар. Туу булундаган тулунада токтодон гараза костургана. Археологтар куорат кинигер неделе устата үлелектере же онно жин чахчы туга кайдага биллега. Отын Ленин проспегин өрөмөнө салганан бары. Иван Яковлев, Павел Пахумов, Сага телевидениете, Жокускай. Бу частагы сонун мутитин нек этенге болун, келер эфирге көрсөк кадири.